Beyim ne eder bunlar böyle? Bu yaptıkları yuvaya eğer bir kuş konar, orayı yuvası bellerse bu toprakların onların olacağına inanırlar. Adettendir. İstikballerini kuşa bağlamışlar o vakit. Karargahlarının etraflarında kuş yuvaları var. Vurayım mı beyim? Onların duaları kabul olsa gökten kemik yağardı. Biz sırtımızı hakka dayamışız. Varsın bizim yurdumuzda kuşlar hür uçsun. Hile kokuyorsun Osman. İnsan evvela kendine kokarmış. Nayman'ın emri kesindir. Osman eli boş girerse kellesini kesin dedi. Nayman sana güvendiğine göre pek de zeki değilsin. Elimin boş geldiğini nereden bilirsin? Altınları göremiyorum Osman. O vakit gönül gözün kapalı kam. Naiman hamlelerini senin kelamlarına göre yapıyorsa vay onun haline. Eli boşsa getirdiği bilgidir kam. Diyesin Osman. O elindeki masum kanım. Kanada kanıdır. Kurbanlar bizim gibi mülk fetih hırsına düşmezler. Tengri'yi kurban olmak için yaşarlar. Altınlar nerede? Beylerin evlatları nerede? Bana onların sağ olduğunu göstereceksin. O vakit sana altının yerini söyleyeceğim. Getirin. Osman, altınlar nerede? Duyamıyorum hala. Eğer ben altınlara yerini
kulaklarına keserek başlarım. Koskoca komutan Nayman. İhanete uğramış. Bunu dillendirmek öyle kolay değil. Konuş. Altınlar Olof'ta. İşitemedim. İşittin. Hem de doğru işittin. Altınlar Olof'ta. सिर्फ क़यादत प्ले पर।